Okay, we are live on Twitch. Ah, what about YouTube? また音入ってないやつもしかしてこれ。ちょっと待ってね。Why is it? はばやん。あ、これで入った。これで入ったね、音。You guys can hear the BGM, right? Bit early today, yeah, because I wanted to make sure I didn't have any tech issues. You guys can hear the BGM too, right? これで BGM 聞こえるよね。音入ってる？よかった。Ah, thank God. Okay, well, we should be able to start with no issues today then. Except the sub thing is broken still, so I have no subs on Twitch. なんか字幕の機能がね、昨日からも調子悪くて、なんかまだ治ってないから、Twitch の方字幕なしです。申し訳ないです。So let me just tweet. Started! Also, my keyboard is not broken, it's fixed. It fixed overnight. I don't know why. I woke up and it was back to normal. So yay! Konnapi, welcome! Good morning. Good afternoon. Welcome, welcome. Where's the thingy? Alright. So, 昨日からなんだよね。I don't know why. なんででしょうね。Alright, oh, I need to log in? Okay, 1 second. I need to log in on YouTube for some reason. Okay. Oh, wrong password. Oh, it's asking for my password. Okay. Okay. Welcome, welcome. Good morning. Good afternoon. Ohanapi. Nice. I remember spilling soda as a kid did not end well. So what I did was I dropped my water bottle. Like I physically dropped my water bottle on my PC. So it like slammed onto my PC and then it spilled a little bit of water. It wasn't a whole lot. It was a little bit. So I was first worried that the shock of the water bottle itself broke it. So I was like, fuck, maybe this is like worse than dropping water on it. And so I like took out my keys and like I was kind of like cleaning it around, but that like it kind of fixed some of the keys. But then the N key, every time I would push the N key, oh, I need to sneeze. Excuse me. When I push the N key, it would do a bunch of weird letters and stuff at the same time. Bless you, thank you, thank you. So I was worried that I might have to live forever with my N key messed up, but it's fixed now. キーボードがね、壊れたかと思ったけど大丈夫だった。治った。Thank you, thank you. Let me drink some water. So yes. Anyways, so today's story is a cooking story. We haven't done that in a while, right? I think. For those of you Ian viewers, you can probably already guess or have some guesses of what we're gonna be making today because it's in the title. But for the JP viewers, that probably, I don't know, if some people remember some of the stories or some of the American holidays, quote unquote, that I've talked about in the past, maybe they'll remember. Konnapi, welcome, welcome. But yes, 今日のお話は久しぶりのお料理会ですね。久しぶりですね。なので何のお料理を作っているのかをお話を読みながら聞いててください。
一応今週の、今週〇〇の日みたいな感じの、アメリカで〇〇の日の〇〇の食べ物です。Yes. So, let's see. I think we can still spend some time. But let me push to this command just in case. For anyone new. はい。なので、そんなに長くはないかな、多分。いつもと同じぐらいの長さか。Yeah. So the food that we're making today, I don't know if it's like a common type in other countries. So there's one type that I always talk about on stream. That's my favorite. But there's another type of this food that I really like. But I don't know if it's a common way to eat it in countries outside of the US. In Japan, I don't think I've seen it that often. Japan has some very interesting variations of this food, but I've never seen this version before. But it's very yummy, so I recommend if you've never tried before. Good morning, welcome. おはようございます。Welcome. Oh, I feel like I'm seeing some new people that I usually don't see. なんか普段朝活リスニングであんまり見ない方々が来てくれてる気がする。Welcome. 初めての方にね、一応ね、今ナイトボットくんが考えてやってくれてるはずなので、ぜひそちらを確認してください。あれ、なんかナイトボットくん動いてくれない？リスニングじゃなかったっけ？ I thought I was listening. あれ？コマンドこれじゃなかったっけ？あ、これだ。コマンドこっちか。はい。なので、これはね、できるだけ毎週行っている英会話企画でありますので、ぜひ、1時間ぐらいなので、そんな長くないので、ぜひぜひ、聞いてってください。Alright. じゃあ始めますか。Is everybody ready? Is everybody's brain awake enough to listen?皆さん、頭、脳みそ、ちゃんと起きてますか？リスニングできるぐらい、頭起きてますか？Alright. Then, I am going to start. If needed, I can repeat it again. Okay. じゃあ行きましょう。始めます。Nopi, a young witch,wanted to cook something all by herself. She had a plan. No spells, no magic, just real cooking. On the table, she set out flour, yeast, basil, garlic, cheese, tomatoes, and chicken. Her orange cat, Miso, watched from his favorite spot. First, she made the dough. She mixed flour with yeast, warm water, and oil. When she stirred too fast, flour puffed into the air, covering her and Miso in white dust. He flicked his tail and jumped away. Nopi laughed and kneaded the dough, pressing and folding it until it felt soft and smooth. Then she set it aside to rise. Next was the sauce. She crushed fresh basil, garlic, nuts, and cheese in a bowl, adding olive oil to make it thick and smooth. It smelled fresh and delicious. So far, so good.
For the toppings, she chopped cherry tomatoes, some big, some small. She tore the soft cheese into little pieces and placed the cooked chicken in a bowl. The dough had grown puffy. She rolled it out, trying to make a perfect circle, but it looked more like a squishy cloud. Oh well. She spread the green sauce on top, then sprinkled the tomatoes, cheese, and chicken all over. Into the oven it went. Soon, the kitchen smelled amazing. Miso sat near the oven, his nose twitching. Nopi peeked inside, bouncing on her toes with excitement. When the timer rang, she pulled out her creation. The crust was golden and crispy. The cheese had melted into soft, gooey puddles. The tomatoes looked bright and juicy. She had done it! A warm, round, tasty dish sat in front of her. It was a... Okay, I'm gonna stop here. Guess what I made? Guess what I made? じゃあここで一回止めます。何を作ったでしょうか? What did we make? So while you guys think, I'll list out the ingredients. みんなが考えてる間に今日の材料リストで言うね。So we had flour, yeast, basil, garlic, cheese, tomatoes, and chicken. So we first made the dough with the flour, yeast, and then we made the sauce. We made a green sauce with the basil, garlic, cheese, and some nuts. And then the toppings, the toppings were the cherry tomatoes, the cheese, and the chicken. So this might even be a little bit difficult for the EN viewers that maybe already knew what the menu was. But what did we make? What did we make? 何作ったでしょうか? どうでしょう? 難しかったかな? みんな絶対に知ってる食べ物だけど、このアレンジをみんな食べたことあるかは知らない。ピッツァだと思ったけど種類が。お花ピー welcome! Actually, very good. It is pizza! It is pizza! Very good! すごいピッツァだよ、ピッツァ。ピッツァです。It is pizza! じゃあ残り読みますね。I'm gonna read the rest of the story. It was a pizza! She grinned proudly. No mess-ups, no magic gone wrong. Just a perfect homemade pizza. Miso licked his paw, looking almost impressed. Maybe cooking was a little like magic after all. The end. 終わり. So, the answer was pizza, but with a pesto sauce and cheese, tomatoes, and chicken on top. So it's a pesto pizza. Yeah. And I guess in Japanese, they don't call it pesto. They call it Genovese? Genovese pizza? Genovese? ペストって言わないんだよね、日本はね。日本はジェノベーズソースとかっていうのかな。なので、ジェノベーズソースを使ったピザでした。But pizza is not pie. No, we call it pie. Pizza is pie. Yeah, so pizza is pie. So the reason why I chose pizza today is because March 14, for Terametaru, it's also Any-chan's birthday. But for the US, it's Pie Day because 3.14
pie, right? Pie. And pie can be like the dessert pie, but we also call pizza a pie. So it's pie day. So if you go to like pizza chains, they often would do like a discount or sometimes even free pizza. Yes. So 3月14日はアメリカでは 3.14 の日、パイの日。昔の配信どっかで言ったことあるはずなので、覚えてる人は覚えてると思うんだけど、パイデイです。3.14 はパイデイなので、パイは、デザートのパイもそうだけど、ピザもパイって呼びます。So that's why I chose pie. だから今日はピザを使ったメニューのお話を書きました。作りました。なんかピザ屋さんとか行ったりすると、なんか、割引してたり、あとたまに無料ピザ配ってる時もあったりします。Yes, 3.14 is Pie Day. Yup. I was gonna do my usual pepperoni and pineapple pizza, but as soon as I say pineapple and pepperoni, I knew you guys would know, so I wanted to make it a little bit difficult because pizza is kind of pretty predictable, right? Even if you don't know how to cook it. 本当は普段ののぴのペッパロニとパイナップルピザにしようと思ったんだけど、それだったらなんか材料だけ聞いただけですぐ分かっちゃうから、ちょっと難しいカートピザにしました。Yes. So yeah, a pizza with pesto sauce is very, very good. Only people in the US call pizza as a pie? Really? Well, that's still a lot of people, so... Yes, pizzas count as pies. So yes. Ohayou gozaimasu. Good morning. Welcome. Seems like there's more people coming in now. Should we repeat the story again?途中から来た方結構いるみたいだからもう一回読んだ方がいいかな。どうでしょう？それとも復習入っちゃいますか？どっちがいいかな？なんか今日鼻が詰まってる。なんでだろう。昨日はそんなことなかった。日本は3月14日ホワイトデーのイメージが強い。そうだね。アメリカはそういうのないからね。We don't have white day. Yeah, that's a Japanese thing. Or like an Asian thing. Yes, but for the US, March 14 is Pie Day. Good morning, Nobi Sensei. Let's eat pie. Yes. Today's food is pie or pizza pie. 本当だ。オープニングが雑談中になってる。それ帰るのすぐ忘れちゃうんだよね。帰るのすぐ忘れちゃうんだ。ありがとう。忘れちゃったよ。But we made pie. We made pizza pie. Pizza with pesto sauce. So if you've never tried pizza with pesto sauce, it's really yummy. Especially if you like pesto. I love pesto. So my favorite toppings with the pesto sauce is what I talked about today. Just cheese, chicken, and tomatoes. Very simple. But it's good. It's yummy. じゃあ復習に移りましょうか。Why don't we go on to reviewing the story? じゃあ復習に移りましょう。Alright, review time. So, じゃあ let's just go over what we did in order, I guess. じゃあ順番やっていきましょう。So, first, what did we make? So, when you make pizza, what do you start with? じゃあ一番最初に作ったものなんでしょう？ピザ作るときに一番最初に作るものですね。What did we make? We made everything by scratch. We started from scratch. So with the flour and yeast and maybe some water. And oil. Yes. So yeast, water, and oil.And flour. 生地 Yes, pie. ピザの生地作りましたね。こねしました。Yes, we made the dough and then we set it to rise.
What do you call set it to rise in Japanese? Set it to rise って日本語でなんて言うの？あ、発酵させる。休ませるっていうことか。生地を休ませる。うん。Okay. So, the next, what did we make? 次、what did we make? We made this special thing. My favorite part. This is what makes everything different. Now I want pesto pizza. But Pi Day is this week. So there is a pizza place nearby that does free pizza on Pi Day, but the line is ridiculously long. But because obviously they give out free whole pizzas. Pizza sauce! Yes, pizza sauce! We made the sauce, but it's a pesto sauce or Genovese sauce ですね. We made it with basil, garlic, nuts, and cheese, and olive oil. So you mixed, and crushed, and we made the sauce. Very good. Like free completely, yeah. It's like a personal. Oh no, it's a little bit bigger than a personal size. But yeah, I'm pretty sure they do free, just completely free. So the line is like way out the door. Yeah. So I've never gone because I don't have time to wait like over an hour. And it's on a Friday too, so I only have 1 hour lunch, so no, yeah. Okay, next. What was the toppings then? So, じゃあ、トッピング。覚えてる人いますか？ Toppings. What do we have for the toppings? これは覚えててほしいかな。3つだけ。Only 3 toppings. For the JP viewers. トッピング。What were the toppings? Chicken? Very good. What else? 他は? Not basil. That was in the sauce. バジルはソースの中だけだったかな? Cherry tomato chicken. Very good. And cheese. Yes, very good. Yes. Cherry tomatoes is ミニトマト。ミニトマトのことですね。Cherry tomatoes は。Very good. And then we took out the dough. And the dough was puffy. So we shaped the dough, right? And we put the sauce on top, put all the toppings, and then into the oven. We cooked it into the oven. オーブンに入れて焼きました。で、完成って感じですね。Yummy, yummy, yummy. I wonder if Japan actually does have pesto pizza. 日本でジェノベーゼソースにしたピザってあったりする？どうだろう？のぴは見たことはないんだけど、実は結構あったりするのかな？ Yeah, pizza sounds good right now, huh? But yes, that was basically the flow. Cooking stories are pretty easy, simple, straightforward, usually. Okay. So, why don't we go to the 3 words for today? ある？本当に？少しかかってるぐらい？もう本当に、トマトソースあるじゃん、普通の。そこが全部、ペスト、ジェノベーゼソースになってるみたいな。美味しいよ、食べたことない人。ぜひ、好きなら、ジェノベーゼソース好きならおすすめです。Alright, じゃあ、let's do the 3 words for today. 今日の3つの言葉やりましょう。First word. I'm actually not like super confident on the pronunciation for this word because I never use this word. 合ってる。Okay, needed. I've eaten pesto mostly with pasta. Yeah, usually with pasta, right? But pesto goes well with any carb, I feel like. Or actually, I've never tried rice, so I don't know. But it goes well with bread and stuff, so... Okay, first word. 今日の一つ目。needed です。needed. どういう意味でしょう？じゃあ文章読みますね。This is when we were making the dough. これ生地作ってる時の文章ですね。Nopi
laughed, and kneaded the dough, pressing and folding it until it felt soft and smooth. Well, there's a lot of hints in there. たくさんヒント入ってるかも、この文章。Noppy laughed and kneaded the dough, pressing and folding it until it felt soft and smooth. これ結構ヒントになる言葉がいっぱい入ってるから、のぴからのヒントはなしにしようかな、ちょっと。お、すごい早い。こねるです。Wow, that was fast. Yes, so needed. 今回は ed がついてるので need の過去形または過去分詞。意味はこねる、練る、こねて作る、揉むとか、磨くとかっていう意味もありますね。今回はこねるとか揉むとかっていう意味ですね。生地を作るためにこねしなきゃだからこねる。これは本当にこねる作業をしてる時にだけにしか使わない言葉なので、何かをこねってる時、生地をこねるでもいいし、粘土をこねるとかでもいいし、なんかそういう作業をしてる時に使ってください。そういう時ならいつでも使って大丈夫です。I rarely need anything, so I don't use this very often. But if you cook or like do crafts and stuff, you probably would use this word. Very good. Okay. Then let's go to the second word. This might be a little bit easy. 次の言葉ももしかしたら簡単かもしれない。Pronunciation is completely the same as needed. Yeah, but I guess if you're using this word in a situational thing, you'll be able to tell which need it is. NEED の必要とか欲しいとかっていう言葉の need と発音は全く同じなんだけど、これは文章に使っているとき状況によってどっちなのか分かりやすいはずなので、発音が同じでもexcuse me 大丈夫なはずです。スペルだけがね違うので気をつけてください。KNEAD ですね。Okay, next word. 次の言葉。Crust. This might be easy. じゃあ、これを文章読みますね。This was after we took out the pizza from the oven. オーブンからピザを出した後の文章ですね。The crust was golden and crispy. Very simple, short sentence. The crust was golden and crispy. すごい短くてシンプルな文章だけど、これだけでわかるんじゃないかな。どうでしょう？ The crust was golden and crispy. Any guesses? どういう意味でしょう？ Crust. I know some people leave the crust when they eat pizza. They just don't eat it, which is kind of I don't get it. 出来上がる。違うかな。これは動詞ではないです。これはnoun だからものです。なんだ noun は日本語でなんだっけ。What's noun in Japanese? Noun は名詞です。名詞です。Now, some people just refuse to eat it and they just leave it. And it's first of all, it's a waste of food. And then second of all, if it's all burnt and black, I would get it, but it's not. Some people just refuse to eat it. The crust was golden and crispy. 難しいかな。ヒントあげた方がいいかな。ピザのどっかの部分です。It's part of the pizza. What part of the pizza will be golden and crispy? Golden and crispy. Golden は
ゴールデンは金色に輝くみたいな感じで、クリスピーはサクサクみたいな。お、there we go! 耳、ピザの耳の部分です。そうです、そうです。Very good, very good, yes. The crust was golden and crispy. So crust は、まあ、パンの皮とか、パイの皮とか、硬くなったパンの一辺みたいな。まあそういう感じだよね。なのでピザのクラストはチーズとかトッピングが乗ってないみんなが持つ部分ですね。So that's what we call crust. ピザ食べたくなってきた。ドドマヤさんおはようございます。Thank you for coming. そうです。ちょっとですね。せっかくなので。よいしょ。Alright, yes. So, yeah, some people in I don't know if this is like a American thing or no, I guess since we had a EU viewer saying that some people do that. So, some people like don't eat the crust. Like for in Japan, the shokupan, people leave the crust for some reason. For pizza too, people leave the crust. I don't know if Japanese people leave the crust though. 日本はどうかわかんないけど、よく日本はさ、食パンの耳とか食べない人いるじゃん。ピザの耳食べない人もいる？アメリカとかは結構いるんだけど、どうだろう。なんか普通にピザの耳、なんかまあ焦げてたらわかるんだけど、焦げてないのに綺麗にピザの耳だけ残してもったいなーってよく思う。But anyways, so yes, that was the second word. So interesting, mimi also means crust. I would never guess. I guess like that's like the closest word in Japanese to call crust. 耳も好きです。耳も美味しいですよね。のびも耳めっちゃ好き。まあ、焦げてなければ好き。人によって本当になんかピザ食べた後に普通にさ、ピザの耳だけいっぱい置いてあってさ、はあ、もったいなーって思う。それだったらピザのチーズの部分と一緒にさ、耳一緒にこうなんだろう、一緒に合わせて食べればいいのにって思っちゃうけど、まあそういう人もいるっていう感じですね。Alright, so last word for today. 今日の最後の言葉、どうだろう、これ日本の人あんまり聞いたり使ったりしないイメージだな、英語で。Alright, last word is gooey. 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 じゃあ文章読みます。これはさっきのクラストの文章のすぐ後の文章ですね。The cheese had melted into soft, gooey puddles. The cheese had melted into soft, gooey puddles.So this is talking about the cheese, right? So what does gooey mean? これチーズの話してますね。なので gooey はどういう意味でしょう？ gooey どうだろう、なんか響きでなんか当てられるかな？ I feel like gooey, you can maybe guess by just like how it sounds, maybe. お！とろける？すごい近い！ドロドロしたみたいな Very good, yes, ビヨーンでも全然いいかもしれない。そういう、日本語でなんていうの？表現、ものの表現、ちょっと答え言いましょうか。そう、gooey means なんかいろんな表現あります。ネバネバでもいいし、ヌメヌメでもいいし、ドロドロでもいいし、ベチョベチョでもいいし、ベタベタでもいいし、なんか今回だったら gooey puddles チーズが柔らかく溶けてなんか gooey なWhat's a puddle in Japanese? puddle って日本語でなんだっけpuddle は池なんか小さい池のようになっているっていう風に表現してるので今回はなんかドロドロとかベチョベチョみたいな感じかなヌメヌメみたいな感じの表現も入ってるかもしれない。チーズだと伸びるとかって言ってそう確かにこうビヨーンって It's so gooey なんかこう柔らかくてビヨビヨじゃないビヨビヨなんてないなんかドロドロとかボヨボヨとかボヨボヨってあるまあなんかそういう感じの
グイージーくんの Yeah, very good. Yes, from Luigi's Mansion. グイージーいるよね、確かに。あれはルイージーとグイをくっつけた名前です。So グイージー because he's, gooey. グイージーすごいなんかドロドロボヨボヨしてるでしょ。あれがグイーっていう表現の一つでもあります。わあ、すごい。そこの思い出したのすごい。Yes, very good. とろーりとかも全然ある。なので、結構そのものによって正確な意味、若干変わったりするけど、大体こういうものの時の表現をグーイーって言います。なので全然今回はいい意味で使ってるけど、気持ち悪いっていう時にも使ったりします。なんか Ew, that's so gooey とかね、なんか気持ち悪いな時にも使ったりもできるので、いいだけの時じゃないので、悪い時に使われてる時にも、気持ち悪い方のグーイだなっていう風にね、気をつけて、なんか聞き取りする時は気をつけてください。Also, I feel like this word is a bit childish, kind of, right? Unless you're describing food. Like for food, I feel like it's okay, but for anything else, it kind of makes you sound a little bit childish, is what I think. What do those EN viewers here think? のぴは個人的にその食べ物の表現をするときにグーイーとか言っても全然普通なんだけども、食べ物以外のものを表現するときにグーイーって使うとちょっとだけ子供っぽく聞こえてしまう時もあるかもしれません。それはね、言い方にもよるかもしれないんだけど、なんかew, it's so gooey ってそういう文章で言うと、わ、キモい、なんとかしてるとか、グーイーだとかって言ったら、ちょっとだけ子供っぽく聞こえます。なんとか Y がつく最後になんとかいい、なんかスライミー、グーイー、エキーとかそのいいと音が終わる言葉ってちょっとだけ幼稚なカテゴリーに入りがちなので、なんかこう長いいろんな難しい言葉と混ぜた文章にグーイーが入ってるなら別に全然いいんだけど、Oh, so gooey とかって言ったら、ちょっとなんか可愛いなとか子供っぽいなとかっていうイメージはつくかもしれません。なのでそういうの気にする方は気をつけてください。そんな気にすることはないと思うんだけどね。そういうニュアンスも少し含まれたりしますよっていう感じです。So, that is the 3 words for today. 今日の3つの言葉でした。So, kneaded こねる and crust 耳のとこですね and gooey ベトベトとかドロドロとかブヨブヨとか全部入ります。So, those are 3 words. Kneaded, crust, and gooey. Alright, do we have any questions? 何か質問などあれば今のうちに言ってください。なければ日本語訳の方をパワッと読みます。So if there's no questions, I will move on to reading the Japanese translation real quick. ちょっと最初のオープニングからちょっと変だな。のぴという魔女はにしようか。OK。じゃあ読みましょうか。Okay, I'm gonna read the Japanese translation real quick. 日本語訳読みます。のぴという魔女は自分だけで料理をしてみたかった。彼女には計画があった。魔法なし、呪文なし、本物の料理だけ。ちょっと待ってね。あれ大丈夫な。OK。テーブルの上には小麦粉、イースト。イーストって日本語で何？イーストって日本語でイーストなの？バジル、ニンニク、チーズ、トマト、それにチキンが並んでいる。オレンジ色の猫、ミソはお気に入りの場所からじっと見ている。まず、のぴは生地を作った。小麦粉にイースト、ぬるま湯、オイルを混ぜる。勢いよくかき混ぜると小麦粉がふわっと舞い上がり、のぴとミソは白い粉まみれに。ミソは尻尾をピンと跳ねて飛びのいた。のぴはクスクス笑いながら生地をこねた。押して折りたたんで滑らかで柔らかくなるまでしっかりこねる。これが kneaded ですね。kneaded。それから生地を休ませて発酵させた。
漢字読めない。あ、イーストそのまんまなんだ。知らなかった。I didn't know yeast is east in Japanese. おはようございます。Good morning. 次はソース作り。新鮮なバジルとニンニク、ナッツ、チーズをすりつぶし、オリーブオイルを加えてとろりとした滑らかなペーストにする。フレッシュで美味しそうな香りが広がった。ここまでは順調。酵母か。酵母って呼ぶんだ。お花火ワクワク。トッピングの準備もする。チリトマトを大小様々に切り分け、柔らかいチーズを小さくちぎる。調理済みのチキンはボウルに入れておく。その間に生地はふっくら膨らんでいた。のぴはそれを伸ばしてまん丸にしようとする。でもできたのはふわふわした雲みたいな形。まあいいか。彼女は緑色のソースを生地の上に塗り、トマト、チーズ、チキンを散らした。ってことはまん丸の生地に、もうボールの生地ってこと？どういうこと？もういいか。オーブンへ投入。すぐにキッチンにいい香りが漂い始めた。味噌はオーブンの近くに座り、鼻をクンクンさせる。のぴはつま先立ちで中を覗き込み、ワクワクして跳ねるようにしていた。タイマーが鳴ると、彼女はオーブンから焼き上がった料理を取り出した。カリッと焼けた黄金色のクラスト。クラスト同じですね。まあ、ピザの耳ですね。チーズはとろけて、トロトロの小さな池みたいになっている。トマトは鮮やかでジューシーだ。トロトロのところがグーイーですね。Good morning! Welcome! 合ってるよ。Very good. Welcome. ついに完成。目の前には温かくて丸くてとっても美味しそうな料理が。それはピザだ。のぴは満面の笑みを浮かべた。失敗なし、暴走した魔法もなし、完璧な手作りピザ。味噌は前足をペロリと舐めて少しだけ感心したような顔をしていた。もしかしたら料理ってちょっと魔法みたいなのかもしれないね。終わり。黄金色か。これ黄金色っていうのか。黄金色かとか黄金色。ありがとう。OK。まあ大体こんな感じでしたね。まあ料理ストーリーは結構作り工程の話を基本してるので、そこまで複雑な内容は入ってないはずです。っていう感じです。So that was the story in Japanese. Okay. So, any questions? 何か質問あったりしますか？大丈夫そうかな？2:40 We still have 20 minutes 全然時間大丈夫だ。やったーSo yes, so March 14 for those of you not familiar with Terametana Gakuen, my genmate Eni-chan has her birthday coming up, so please do go say happy birthday to her on March 14. But also we have Pi Day because 3.14. テラメテラ学園のことあんまり知らない方に説明すると、3月14日はのびの同期のえにちゃんのお誕生日でもあるので、ぜひね、14日になったらお誕生日おめでとうって言いに行ってあげてくれると嬉しいです。あと、アメリカは 3.14 ということでパイの日なので、ピザだったり、デザートの方のパイもあるんだけど、パイの日っていう感じで、お祝いというか、パイ食べようみたいな感じの日なので、今回ピザパイのお話を作ってみました。ということで、はい、いつもはね、パイナップルとペパロニピザが美味しいよって言ってるけど、こっちのジェノベーゼソースのピザも美味しいので、ぜひ試してみてください。いつか機会があったら。お花ピンお腹空いてきた。のぴもお腹空いてきた。Yes, alright. So, if we don't have any questions, I already know what keyword I want to use for today's roll call. And maybe you already do too. じゃあ質問などなければ、今日の名前呼びのキーワードはもう決めてるんだ。みんなはもうわかるかもしれない。Maybe you can tell too. 響きでね、これかなって感じですね。じゃあ今日のキーワードはgooey! gooey です。Today's keyword is gooey. So, please
put gooey in the chat if you would like to be roll called. なんでお名前呼び最後にしていくので、ぜひ、グーイーをコメント欄に打ってくれたら、とりあえずお名前呼びしていて、こっちが今日本当に回らすぎる。言っていきたいと思います。そうかなって思ってました。まあそうだよね。まあナオピはだいたいキーワードいつも響きで選んでるので。Alright. Thank you. じゃあ、やっていきましょうか。Mir! Gooey, thank you for coming. Tori, thank you for coming. タクチャンネル Gooey, thank you for coming. Alexander Gooey, thank you for coming. Shinomi Gooey, thank you for coming. たぬきのしっぽ thank you for coming. 卵焼き thank you for coming. 発音良すぎてやべえ thank you for coming. クラッシュさん来てくれてありがとうございます。一恵 thank you for coming. タルシバ thank you for coming. Welcome. Lucifer thank you for coming. We're actually ending soon, but thanks for coming nonetheless. Yes. So I always end the stream with these keywords and finish with roll call. Yeah. Tachibana, thank you for coming. Gooey. Yeah, gooey. So yeah. I never realized about Gooeezy. 本当にグイージーのこと忘れてたし、その場でゲーム遊んでる時もそっかと思って、あんまりあの時はなんか言うほど気がつかなかったけど、グーイーとルイージーをつなげてるんだね。Such a weird vowel, 4 vowels in a row. Yeah. Next stream at what time? I'm actually streaming again after this. I will be streaming at what time is it? 5 p.m. Pacific, 8 p.m. Eastern, 9 a.m. Japan time. So in 2 hours approximately, I will be playing Monster Hunter Wilds again. この後ね、日本時間だと朝9時になりますね。9時に、ゆりかごここねちゃんと、モンハンワイルズやるので、ぜひね、見に来れる方いたら遊びに来てください。特訓します。Yeah, she'll be training me. 今日は日課行動です。I didn't realize it so soon. Yeah, it's okay. I'll have a little bit of break in between. コラボ楽しみにしてます。ありがとう。まあね、昨日ね、ちょっとだけね、すでに、ここねちゃんがいろいろアドバイス、少しくれて、今回はもっと手取り足取りしてくれるんじゃないかなと思ってます。いや、ここね is a Monster Hunter Pro, I think. Pro Hunter. How's your first time hunting? It was much more than I expected. I didn't realize that there were so many controls. I thought it'd be like just like left click, right click, WASD, and then maybe like a super skill. I thought that was all, but there's like tons, so much to remember. マジで本当にレフトクリック、右クリック、WASD で動いて、でスーパースキルバーンの3つぐらいだと思ったらもうでいっぱいありすぎて、ちょっと I'm a bit overwhelmed, but it's okay. She said that I only have to, remember a few of the stuff anyways, so I'll be okay. Yes. I think you did pretty good, really. Thank you. 一狩り行ってきますよ。なので、この後配信ありまして、明日はね、今日覚えたことを、一人でやっていくっていうね、自主練狩りをする予定です。So tomorrow, I plan to go hunt on my own, applying everything that I learned today. Because I have a collab with Mochi later in the week, and we're both beginners. So, I want to be a little bit better so that, like, I don't know how much of a beginner she is. So, yeah, I want to prep for that a little bit. 明日の自主練やりたい理由は、今日覚えたことを復習するもあるけど、金曜日にもちちゃんとね、一緒に狩り行くので、2人とも、初心者なので、
何も知らない初心者同士が借りってももうもうカオスなので絶対少しでもねできてたらいいなと思って。Using Great Sword for the first time, Gutsy. Really? But Kokore said that it's good for beginners. Why do I feel that Mochi is secretly good? Well, she said that she's like, I don't know. It kind of sounded like she's like kind of touched Monster Hunter in the past, but like she still considers herself as a beginner. But she's definitely more of a gamer than I am, so yeah. もちちゃんの方がね、基本的にゲームはね、のぴよりに慣れてるからあれだけど。まあどうなるやらって感じですね。So yes, so I have 2 other Monster Hunter streams this week. Maybe even another one if I wanted to do it more, but so far that's the plan. So yes, please come by if you can. But yeah, that's about it. なので今週はモンハン配信が今日以外にあと2回はあるので、ぜひぜひ遊びに来てください。ということで。はい。Let's see. Should we raid someone or should I just raid into my own waiting room? Let's see. Who is streaming? Yeah, maybe I'm just gonna raid into my stream. Unless Kokone has her waiting room up. I don't think she has her waiting room up. Kokone. Oops. Nope. I only see mine. Okay. じゃあこの後ね、数時間後に配信するので、そっちの待機所にレイドして終わっちゃおうかな、今日は。ゲーム配信では普段はもち先生が教えることが多いけど、今回の先生が教える感じなんですかね。いや、それはないと思うけど、教えるほどできるかわかんないけど。Just bought Monster Hunter for a birthday gift for myself. Oh, nice! Nice. That'd be a fun birthday gift. Yeah. I do want to see if I can do like a thing where I play with you guys, but I don't know, like I kind of have to get used to the game first, but maybe we could go hunt together. もしモンハンちょっと慣れたら参加型モンハンワイルズしても全然いいかなと思うから、もしねモンハン持ってる人いたらぜひその時は、まあ、やるかまだちょっとわかんないけどやってもいいかなって思ってます。Is it crossplay? Oh, I mean, I'm hoping it is. Capcom! I feel like Capcom could do crossplay. They should be able to handle implementing crossplay. But, yeah. Anyways. っていう感じで、今日は、朝活リスニングこの辺で終わりたいと思います。Okay, so, go eat pizza this week, everyone. 今週ピザみんな食べましょう。Cause it's pie day. ということで、この後も配信するのでそちらで後で皆さん遊びに来てください。If you haven't already, please do like and subscribe. まだしてない方いたらぜひチャンネル登録と高評価お願いします。As always, thank you for coming. I will see you guys later. So have a magical rest of your a magical few hour break for some of you. And I will see you guys later. Okay. また後でお会いしましょう。おつなびでした。バイバイ。